Kaneimei episode swna sei meic guayna le twna ai tina chamchulou chamlou dat nimei hei, maansei na ti hei Ravguangc rui kaluluina damclou e twna sa bammei tuang philosophy ha, human were made in God, made in God samna sa tei, made in Japan hamh e, made in God. Mei made in God twmei twn hei elements kauh liangmei kathumh nai e aram chak khou. Reyliangmei khat ruina aniu bumaeng nai bammei ha spirit twna sa bammei hei khat. Kaneimei khou ruina aniu khou mind, reasoning sw ngammei tuang conscience, si gay thaymei tuang conscience, kakhat ngammei tuang lungning nai bammei. Kathumhmei khou ruina heart, feeling nai bammei hei. Nkhat ruina phut e sa ti lungpuang, nkhat rui thuanc ku the sa ti neihla, nkhat ruina sa chuilou tei neihla, tiki nkhat rui sa kasihlou the. Mei hei feeling heart sw twna samei puat nai bammei hei. Mi hei characteristic kathumh aniu thei tang pui ganv khou tingkauh ku ta nimei kummei, Hindumei nunc guay rui ni kaniw tuang ravchap, next birth twna sa bammei kummei guay hei. Hei ni tawmei khou aniu khou bumaeng twmei puat khat nai di maansei khou hei twmei hei meic guayna Christian na hamhmei lwm bammei nai. Mi hei made in God the ha. Mi guay hei baihmei era bansiam guay khou nai tuangmei mi ha. Mi hei only human being, maansei khang na naimei. Kum tina Ravguangc luluina damclou e tw bammei uniqueness hei mi twn ti nai. Kumna mi khou ai salou nimei hei, mi twn tei Ravguangc rui damclou bammei hei, chumna na mind nai rap, chumna na heart ti nai rap, spirit ti nai rap tw tuang mi kamei rui damcloumei hei system makhat naina damclou e na. Mei system khou thu tabui chona sa tiki, nang rui na ganv khat khang kaipat ti rap, thuanc ku thena sa rap, khou neihla rap twmei tei, mi tuang feeling tei kum khang twna Ravguangc rui katuang system khou tei damclou tang tina se. Nang rui na ganv khat tuang ramh sutna twna, nang tuang hamh makham, nang tuang de twna sw pui ganv khou, kakaipouc chang tei kalungning nungai ni tu hamh e. Kum sw tei nungai mak bammei tei, nungai mak ni tina nungai mak tu hamh e ki Ravguangc rui damclou pui ganv khou, nang ku hamh makmei nang ta sw pui ganv khou nang lungning nungai mak khang twmei the. Ravguangc tuang system khou tei damclou tang tina the tw tuang ai rui guayna khou sei hei ravchamlou nimei hei. Kumlana ai tana bammei, ai sana bammei taanv kaguay rui na, ganv khat lung kabiu nuhmei taanv nai bammei guay hei, nang kumna taan ni tui thei, nang kum sa e tui thei, ganv khat lung kabiu rap rap puni twna samei hei. Ravguangc rui na damcloumei khou tei damclou tang kamei puat the mi hei. Khou rui na aniu tuang conscience khou ni, hei ti sw ti gay katuang e, hei ti sw ti gay chang mak katuang the, hei ti sw ti kum pat puni, hei ti sw ti kum dat puni twmei ta thay khang damclou de. Kumna ramh khat, situation khat tii rap kakhan nu tw rap pui ganv khou mei tei kakhan pat ngam kan ni e. Kazaeng thu Ravguangc rui na aniu khou tiiloumei brain hei, mi tuang mind hei, mei tei kakhan ngamna comprehend sw ngammei tuang, analyze sw ngammei tuang ngam ningting hei aniu khou tiilou tang tuang thina si. Kumna mi kandih khou pat bammei lulungc kaguayna hei nungai mak sini nungai kum twna atuang kahawmei, alung pian khang ai sw nimei chwn. Mi hei nina another characteristic khat de. Ravguangc rui aniu khou tiiloumei hei, ai kahaw ra kuham makmei tuang puat guay ta tei kahaw. Mi hei aniu khang challenge the. Na mi hei maansei guay tuang ni khou nai puni. Kazaeng thu maansei hei mei khou tabui sw bam kum tina tiki pleasure twna samei, nungaimei, ramhmei katei ngam kummei guay hei maansei khou mik ti phang e thei enjoy sw khang ni damclou dat rina si. Nang khou ai guangc sw e tu thei, guangc swmei tuang ngam, mei ngam tei sinsw laki, he nang kum ta ru, he nang kum ta ta ru twna ai hei command sw ngammeipu, atuang order khou taanv taanna bam ngammei swmei ai hei sw di nungai tho. Hei ni made in God tuang characteristic khat da mei the hei ne. Kum tina asei mi kandih khou naimei maansei guay rui ngam ta hei di ba bammei hei. Ngam nai di tu, ai rui kakhawmei twn, ai rui sw ni nimei twn sw laki enjoy sw na si maansei hei. Kum tina ngam hei ni aniu khou hei tinailou bam tuang the. Hei ni made in God the. Khou ruina, aniu chwn khou feeling khang nungaimei, aniu pumc khou nungaimei tuang puat guay tei ni. Tu gutmei khou rui thauna, tu nimei tu gut pui ganv khou taste gaymei, zang nimei tuang chwn khou aniu khou nai bammei hei ni, mi guay hei ni, made in God tuang characteristic nunc pang the mi hei. Na Ravguangc rui damcloumei hei, gay dut dutmei na thu damclou mak khe, challenges kan siak ni damclou the. Mei ti kum rap rapna society khou aniu zauc pui ganv khou ni, mi tuang simei gaymei, keimei kumei nai bammei kaguay hei, kakhat lana, kapah lana lungh khang, Ravguangc ruina aniu khou conscience hei tiilouna bam tuang the. Na mi tuang conscience tei sinsw lana, mei tei sw ti tu chum mak e, twmei puat tei sw mak ra tw nimei za de na kumna ning e. Kazaeng thu, sw lak nimei za de, mei tei sw rap tu tei suai rap. Na aniu hei thayna, thayna sw bam tuang the se, aniu ariuna bammei guay guay. Kumna dei thau maimei nunc, chuzaenghna lungc bammei nunc, nungaina lungc bammei nunc, kandih nunc guay hei, mei tei sw tei ra thu gay tuang ni, twmei tei sw mak ra twna lungc tina ci. Kazaeng thu mi tuang conscience tei pak keyna zauc rap pui ganv khou, hei ti kum sw khang, hei ti kum sw khang, hei ti kum sw khang, kum sw ti nuh ti mak the, ti gay tuang ni. Hei ti sw lak nimei taanv de, hei ti kum lak ni de twmei ta sw mak ngam ra, tu pat tu tina, kaniw hei amanmei, lungc gaymei, zu, zuna heaven on earth twna sa bammei khou kasiamhna kaniw hei lungc bam tuang the. Na maansei hei, ganv khat rui lung kabiumei, ganv khat rui kakhan pui khou, ganv khat tuang lungning kabiumei taanv za guay hei, aniu kandih khou taanv gay suina taanv tuang. Kum timei tu society hei nungai mak khe na khat khat ta, zat khat le zat khat, hurt, ganv khat ta hurt sw khang, mi tuang feeling ta hurt sw khang, mind sw khang, aniu taanv taanv tuang. Kum timei tu, chuzaeng dat khang tu aniu khang hei, aniu taanv, aniu tuang kheiliak, aniu tuang sw bammei kapwm hei tu, chuzaeng dat khang tu, kadat thu mak tina the. Na mi hei Ravguangc tuang formula khou rui guangna zauc pui ganv khou thu, tabui bui bam sini katuang formula khou ti khou timei ti thu, system thinking lens khou zauc pui ganv khou, aniu lungc aman zatna thu lungc duang the aniu hei. Hei zaeng ruina, mi tuang made in God tuang perspective khou tei aniu zauc lana, o, ai ta lan di khat ni kalung kabu bam de, ai sa lan di kabung khat ni kalung kabiu bam de, kum ti tu mei ti sw lak nimei za de twmei tei gay khang, aniu hei taanna khat khat khang kadan karina aniu hei taanna bam khang kage naina ning e. Kummei tu thei karahan swna relationship tei aniu build sw thau puni, zat khat le zat khat, kaikhunc khou, nam khou, district khat le district khat, mi guay hei relationship guay hei gay thau pi nai. Mi bam tei, bam gay liangpui bam sw pun the. Na relationship gay mak ding the, mi bam tei bam gay mak liangpui bam sw pun the. Kana mi hei, kum tina, love your neighbors as you love yourself twna sa bammei hei ni Bible khou hyloumei lat bam the. Na mi khou, asei hei chana puna ai zian diangmei nunc, kabam baih baih thu, city baih thu, country baih thu bammei ta khou ni aniu WhatsApp khou, call khou, tabui khou, alam laki, aniu zian bam khou, kadan bam khou, aruina aniu raukhat bam khou, kum chu tiki, aniu ruina khat khat lungning tip ti neihlalouna, khat khat ta kadan karina, khat khat tuang mind tei ti kabiu mak khang aniu sw nimei thu lungcham bammei ta sw khang de. Kazaeng thu lungcham bammei ta tei hurt sw pui ganv khou, lungcham bammei lungning tei ti kabiu pui ganv khou agay puni na. Agay pui ganv khou kasau kabau puni, kasau kabau khou lungc baan thay tuang ni na. Kum tibi zaeng khou rui nang bam cham chammei, kaigay luningmei. Asei hei aniu hei, Manipur tuang level khou sai tu tha, aniu tuang mindset ha. Kaumei le, Taimei le, Nagamei sa puni na. Hei state level khou thu aniu hei agay puni, mi tuang block kathum. Kummei ki district level khou kai de ri tu thei, mi kailuangc le, mi kailuangc le, mi kailuangc boundary lam khou aniu lagei dat kani de. Kummei tu thei, zaat khou kai thei, nam khou kai de ri tu thei, mi kai khwang le, mi kai khwang le, mi kai khwang. Hei rui nang kai rampung de, hei akai rampung de twna lagei de kani de. Ramna kaikhun khou kai tang e thei ni, mei kai tei le, chana puan chammei kak khou, gandaihmei kai le, ramchungmei kai le, galaumei kai le gei dat kani de. Kaikhwang cham, kaikhun cham the aniu hei. Lagei la lungna taw hei ke sw lana khou tuang ni duilup lana ramna chadi bammei guay hei ku di the a. Theng bia thu Manipur level khou Taimei le, Kaumei le, Nagamei lagaymei tian namei, kailuang pum lagaymei nai dut tu bammei kum tina. Mi hei, mi tuang nature hei, mi tuang attitude, mi tuang mindset hei, made in God tuang perspective tei, mi tuang philosophy tei than de mak de. Ai ram khat kuham makmei taanc mak khung khat lung kabiu puni, biu tei kamei ni nungai tuangmei, kamei ni sw puni twmei ta. Mei tuang made in God khou tei aniu kakhan mak khou, ai kum sw ti kalung thu kabiu puni kamei hurt sw puni kum ti tu ai sw lam ning ding e mei ta. Twmei ti sw ti makna ci. Tei respect mak khe. Kum ti tu Manipur state level khou agay bammei tei kai the, district sam kum, kumna gay, kumna agay, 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 agayna. Kai nganv satna kakai kaikhun khou puna guay le, kum kanow kana kagay ngana, kum agayna bam kani di. Kazaeng tu attitude tei. Made in God philosophy tei aniu tuang individual khou mak tina. Aniu kumna lungc bam nimei za de, aniu za hei. Hei zaeng khou ruina love your neighbor twna sa bammei hei. Asei hei ai zianmei, ai puan cham kahakmei, Delhi thu bammei, America thu bammei ta ai zian hak bam sini, akai daeng khou sei lungc cham bammei tei hei, ai zianna lungc cham thaymei sa ti thu, nungai makmei twmei khou akhang the. Kazaeng tu America thu lungc bammei, taw philosophy kanei nai khou tuang hei. Love your neighbor twna sa bammei tuang hei. Akhat philosophy khat ruina, taw sa bammei, si tu pa ganv khou, nang kaikhunc khou mei thei mei ring pat pui nai, swthung now thuk pui nai, mei kaw thau pui nai, emergency, danger nai pui nai, Americamei, Delhimei pat guang ngam tuangmei. Nang kai gaylou ning khou bai zat lungc bammei kaikhunc nunc guay tw ri di nang ta guang kanlou nimei. Kummei ki mei kaigaylou ningmei tei inchi khatna ramzaeng la gayna aniu kachuna mak, kawna mak twna mei tei lungcduang thaymei di tu. Kumna Manipur khou nai bammei mindset tu lungcduang thay twmei. Nam kathuicna tat ta kakhi tiu, leikai kathuicna tat na kakhi tiu. Kamei lungc cham cham bammei tuang leikai guay tei lagei dut tu bang tuang di. Zaeng thu kala tu ai sa kamei ta. Made in God philosophy tei mak rap ganv khou, Manipur level khou tu Taimei le Nagamei le Kukimei gay bam punina. District khou kai dai thei mei le mei le gay dat punina. Kailuang khou kai dai thei mei kai le mei kai. Akai twn kai dai thei nei kagaymei lou ningmei le agay punina. Kazaeng tu aniu tuang attitude, aniu tuang mindset ti nung ti mana si. Made in God tuang philosophy ti mak tina. Hei zaeng rui love your neighbor twna sa bammei hei nang lungc cham bammei ta tei. Zian o kazaeng thu zian ta mak ge thei hurt sw puni, hei mind tei ti kabiu punina si. Kum ti gay ntumei kasau kabau puni lungc cham gay ntum hamei tu tuang si. Mi tei love your neighbor tuang philosophy khat the. Love your neighbor tuang, Samaritanmei tuang pari khou tei sa damei khat ruina, thowkumhmei, swthui swman makmei, kage nai rapmei khang tei, mi kumhmei ariumei khang tei nangniw kha thay u, zian thay u tu tu. Kage nai rap rap bammei nunc guay ta tei. Aniu katinna si swlou ngampui tuang nai tei swlou tiu naimei kathuic tei. Twmei tuang, mi tuang philosophy ti kanei ni e. Kumna mei hei, tabui zaeng khou ruina chamlou bam tuang chona sa tiki kala dawmei made in God tuang philosophy khou tiri zaucpui ganv khou hei. Kabamei, nangniw lungning khat khat ta tina kabiu karimei tuang taanv za makmei tiki, nangniw khat khat tuang lungthu feeling tei healing sw karimei lat, healing sw karimei taanv taanv nimei hei family khou rui thauna, kaigeylou ning khou rui thauna, namlung khou tei thauna, district khou tei, district khou ruina state khou tei kumna kasiam pat dat khang kage nai. Unless you do that, mi tei sw mak san, kasau kabauna lungc bam puni, pianmei nai zan tuangmei. Khou ruina, how tu how zangmei le, khou tu selfish swmei interest le, kanui kanam lana, compromise after compromise after compromise. Nkhat pian makmei sin darkar mei, nkhat ta swluai sin darkar mei twmei ta. Swluai sw tiatmei samei hei become new normal. New normal. Kasa ni, thourey khou tu niw hei, nkhat ta swluai si tei tu ti, oh, sarin ding ni mei rammei swluai bammei twna, lungning khou padup padup e ki si dau kan tu. Thengmei khat swluai ti, oh, swluai a. New normal. I sam sam rau tuang di hi mansei swluaimei sam e. Kumti tu mansei ganv khat ta swluaimei sam sam the neih khat. Nang kaina, akaina, akai khunmei ta ni swluai guang dat puni. Mi nei tini, mi rammei rui cham chamna laa dat kan di. Heikumhmei bam tei, lungc gay zan tuangmei, aman zan tuangmei, kazaeng thu made in God tuang philosophy tei aman kei tina the twmei hei. Kazaeng thu made in God khou tei, ganv khat tuang lungthu kahilou tei heart sw khou tuang e. Mi tei sw mak kha. Ganv khat lungthu tineihlamei taanv talou the, ganv khat ni tineihla dat puni. Kazaeng thu mi hei khat sini aniu rui sw bak na ngam makmei made in God tuang system di the mi ta. Mi made in God tuang philosophy di the na. Mei tei thayna taanc datmei rui na, ataw khatni guang datmei zuk khang gay puni twmei hei meic guayna le ai kaluai dana kariaklou ni tuang the, thank you the.